Je suis paix, je suis amour. Je suis bras qui courent, aidés, blessés, mal aimés, des deux côtés de la cour. Je suis l'arme qui efface, trace de toute arme, gâchis des uns, gâchis des autres, pour qu'émerge, resplendissante et sans impasse, chaque vivace aube. Je répare blessures, désastres de toutes âmes, parce qu'une même blanche flamme éclaire notre amalgame. J'aime les uns et les autres, accueille, respecte les uns et les autres, ne tolère écart, ségrégation, n'accepte mépris, humiliation, ni pour l'un ni pour l'autre. Nous sommes tous frères, sœurs, une famille, une personne, bijoux d'une même couronne. Prisme qui reflète multitude de rayons. Pourquoi nous battre, vous combattre? Nous avons les mêmes tares. Clarifions nos communes valeurs. Jubilons ensemble du même bonheur, celui de vivre heureux, fraternel, sans bornes, coûte que coûte, malgré infortune, déroute. Je nous invite à réviser notre devise, à construire une collectivité unie, sans conflit ni crise, sans gagnant ni perdant, que nul ne souffre de couardise. Savourons ensemble la fraîcheur de la brise, la beauté d'un soleil couchant. Offrons-nous le cadeau d'un cœur tolérant. Personne n'est méchant, je nous veux tous gagnants. Partageons nos communes expertises, pensons au plaisir et bien-être de l'autre, au-delà des méprises. Toutes les pommes sont exquises, ce n'est pas une caricature ni de l'idéalisme. Nous n'avons d'autre issue. Si nous ne voulons pas sombrer à notre tour dans le fanatisme et les bévues, c'est certes difficile, au prix de quel douloureux, forcé, peut-être absurde, sacrifice. Après cet effort ultime, après ce non-sens altruiste, avec le respect du raisonnement unique, grâce à ce discernement et acquittement lucide, meilleure alternative pour ensemble survivre, nous guérirons de part et d'autre de nos écorchures vives. Nous nous aimerons comme il se doit d'un amour ivre. La pensée est libre, chacun a le droit de vivre à sa guise. Une cause nous rapproche, un motif nous exhorte. Donner un exemple d'amour, de pardon à nos enfants, pour que plus vivable, cohérent, réjouissant soit notre environnement. Nous sommes liés les uns aux autres, cimentés les uns dans les autres, condamnés à vivre en harmonie avec tous les autres. Qui se sauvera seul? Celui qui s'élève sans l'autre, ce vôtre. Si l'un meurt, tous meurent, car nous sommes membres du même corps. Car nous sommes membres du même corps. Être paix, être amour, être bras qui courent, aider, blesser, mal aimer, des deux côtés de la cour. Être l'arme qui efface, trace de toute arme, réparer blessures, désastres de toutes âmes, parce que même blanche flamme éclaire notre amalgame. Aimer les uns et les autres, accueillir, respecter les uns et les autres, ne tolérer écart, ségrégation, n'accepter mépris, humiliation, ni pour l'un, ni
pour l'autre. Être tous frères, sœurs, une famille, une personne, bijoux d'une même couronne, prisme qui reflète multitude de rayons. Si l'un meurt, tous meurent, nous sommes tous membres du même corps, bien plus beau quand nous nous aimons encore et encore. Je suis paix, je suis amour, je suis larme qui pleure chaque mort de chaque cour. Nous sommes tous membres du même corps, plus beaux encore quand nous nous aimons plus fort. Ana salam, ana mahabba, ana salam, ana mahabba, kulluna salam, kulluna mahabba. Il est bon Allah, il est bon Allah, soyons bons comme Allah, soyons bons comme Allah.